Africa kuno kuli mwambo okumbukira ndithu malemu Saulos Claus Chilima. Tiyambe mmodzi ndithu kucheza nawo. Ndimafuna ndikubweretseni kufupi ndi nsanjawo kuti tingoona kuti pali yani. Pala Shadrack na Malomba yawa ndochokera kuchipani cha DPP tikulandirena na Malomba. Ikatokoza ziko kwambiri amwe Alex. DPP yabwera nawo kuno kunsipe. Ana Malomba ali kuno. Mwana anali wathu uyu Saulos. Mwana ochilosula toka iva DPP. Paliso a Bright Nsaka apo amene akuimira president Anoel Lulipipa. Inde tabwera full house yonse tabwera kuno. Chifukwa tikudziwa kuti mwana ameneyu Saulos mzimu wake use ndi mtendere. Wathu osula toka a professor kusula. Ukamutenga uyeyatero. Namupatsa mpando wa vice president. Mkuina boma. Mkukhale limodzi. Komano chipani ichi cha Malawi Congress Party chidabwera nkusokoneza nkumulanda mwana akutilanda ife nkupita naye kwakhala naye pa alliance pano wapita mwana ndetabwera pano tikumbukira meda khale naye bwino ndikumulira ndikumpemphera kwa Mulungu kuti mzimu wake use ndi mtendere. Mwango kambatu za ndale zokha apa. Ayi tanena kuti munthu uyu anali nzatu makamaka inenso nditakunena naye ku secondary limodzi timapemphera limodzi timaseweraso basketball limodzi kundale kunso ine ndimapanga zina iwo samapanga zina so ndife nala amodzi komanso maliro nkulirana. Chabwino ndikuona pambali pa nonsenu pala anzathu achipani cha Peoples komanso pali ndikuonanso UTM pambali penapo. Tinene kuti nchiyani chimenechi kubwera kumene kuno. Mene ndamuja kuti maliro nkulirana. Iye amamva kuwawa ndi amene amatuluka ndikukhala pamodzi ndi anzake. Apa pali zipani zonse kupatula chipani ichi chimene sikumva kuwawa. Chifukwa mwambowu chidakakhala chili pano chidakhala kuti chimva kuwawa. Sono uwu ndi umodzi. Mene mukuona uwu ndi umodzi. Umodzi pa mavuto, umodzinso pa zabwino. Ndikukhulupirira kuti umodzi umenewu upitirira mpaka na pa 16 September. Ndikukhulupirira kuti mukhala ndi mpata kuti mulankhule pa nsanja umenewu. Mwabwera ndi uthenga wanji? Uthenga a president athu His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika apatsira Nsaka ndeti ngodikira kuti kodi uthenga umenewu ndi wamtundu wanji. Ine ndine nkupa mamechabe ndine neneri wa chipani ndeni satambasule thumba la tambe tadikire kuti atambasule thumba la tambe a Bright Nsaka. Tabwerera pano malemu Dr. Saulos Claus Chilima. Inuyo mukumakumbukira motani mukuti mudali nawo limodzi ku secondary mukuwakumbukira bwanji ndipo pano patha chaka tsopano mawu nkukhala otani? Mawu ake amene tingamkumbukire malemu olemezeka Saulos Chilima ndi mawu mwina awiri atatu osaopa osatopa osafoka mmenemo muli zichewa zazikulu zoti tatambasule ndi kuti dziko lonse lilowa. Chifukwa kusaopa pano mene zikuchitika mdziko muno kumapezeka zikhala zosokonekera kumapanga chonchicha anthu kumapanga zimenezo kufuna kubera zisankho panga chani tingatophunzira kuti tisaope komanso tisafoke tiye tilimbikire kugwira ntchito ngakhale tikuzunzika ndi njala ndi zambiri zimene zikuchitika mdziko muno kukwera kwa zinthu koma tisafoke tiye tigwire ntchito zambiri zimene tingaphunzire pa mawu amene anapanga iye wotilimbikitsa ife ndiye tikumukumbukira chifukwa cha masomphenya ake komanso tikumukumbukira chifukwa anali nyamata ndithu wa zitho zake paliponse amapezeka ku business akupezeka ku sports akupezeka ku mpingo onse kutumikira Mulungu akupezeka ku ndaleso akupezeka. Izi zimene tikufuna ngati ifeyo ngati DPP ngati inenso in particular ndimamukumbukira Saulos chifukwa cha moyo wake umenewo. Zimathawa awanda Shadrack na Malomba iwowa ndi mneneri wa chipani cha DPP ndakuthokozani kamba kobwera tilankhulanenso zikomo kwambiri. Ana Malomba amenewo akuti akunkumbukira malemu Dr. Saulos Claus Chilima ndi mfundo zimenezo zitatu osaopa osafoka komanso osatopa kulankhula kwa Ana Malomba kumeneko pano pansipe komanso ndi manena kuti pali osiyanasiyana. Ndaona Lawrence Bisika amene wakuchokera ku chipani cha Peoples wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha Peoples a Dr. Joyce Banda anali pano mawawu komano pano iwowa asuntha kaye ndikuti pabwera iwowa nda vice president awo kumeneko ndi ku Eastern Region ku chigawo cha kummawa tiyese kulankhula nawo posachita pompa komanso tikathana ndi abisikawo tikhale tikuona kuti tichezenso ndi ena pano pali UTM pompano pano
onsewu tikhala tikucheza nawo pano pa nsipe. Osatopa, osafoka tena, osalopa, osatopa. Limenemo ndi mmene zikuyendera pano ndithu pa bwalo la nsipe kuno ku Nchewu. Ndikunena kuti pali zipani zingapo. Chipani china ndi chimenechi cha Peoples abisika alipo mpano koma paliso Ben Chakame. Ben Chakame ndi Secretary General ndikulandirena Chakame. Zikomo kwambiri. Kuti munalipo mmawa? Kwambiri. Sinakuone. Aya nanga sitinali mapemphero. Inu munali busy. Munango myata. Kwambiri. Koma tinalipo mise chamene imayamba tamaliza nawo tapita takapereka ulemu kumanda mwambose tachita nawo ndithu. Kunali kufunika bwanji kuchoka kuli Longwe ku Blantyre madera osiyana kufika kuno ku Nsipe kudzapereka ulemu umenewo? Ine mwina ndilongosole ngati mwa Chikhristu. Mukumbukira mu Baibulo amatiuza kuti Ambuye Yesu anafera pa mtanda ku Golgota ndi anakayika kumanda. Patatha masiku atatu azimayi anapita kumanda kukazonda. Choncho ifeyo titamva kuti akumbumba akonza mwambo oti tizapereke ulemu tizakumbukire malemu Vice President wa dziko lino Saulos Chilima. Tinaona kuti ndi bwino tibwere kuno tizapange mapemphero komanso tikazonde kumanda umozikhalira ngakhale pa Chikhristu timapanga choncho. Kubwera kwa chipani cha Peoples pamwambo ndikuona pali UTM Peoples makala pafupi ndi DPP pamene paja ndikuonanso ADD a Frank Mwenefumba akufika sopo mpano. Zikutanthauza zikutanthauza kuti Chilima ngati Vice President amayimirira Malawi tonse. Choncho mutati muone ngoyambira ngozi ja china chonse chimene chinachita chinatiluzuzanisa Amalawi tonse. Koma zipani zonse zimene tabwera kuno tabwera kuzalira mtsogoleri amene anali wachiwiri kwa president wa dziko lino la Malawi. Ndipo munthu ukakhala president wa dziko kapena wachiwiri wa president wa dziko umayimirira Malawi wina aliyense osatengera chipembedzo osatengera chipani. Choncho ifeyo ngati chipani cha People's Party mwambo ngati unowo tinayenera kubwera chifukwa nkhani iyi ngakhale tikunena kuti chaka chatha koma ndithu tidakakhala ngati tidakali kutulo tidakhala ngati kuti mwina zachitika dzanali. Ndiye choncho siningathe kunena kuti pangapezeke chipani china chimene chingathe kukhala osabwera kuno. Ifeyo ngati People's Party tinachiona cha nzeru tinachiona chinthu chimene Achilima amalimbikisa chikondi komanso umodzi kuti tibwere tonse malo amodzi ngati Amalawi. Chifukwa pachina chilichonse chimene timachita timayenera kuyika umalawi wathu patsogolo. Ndipake ife ya People's Party mwationa kuno ndipo mtsogoleri wathu Mai Dr. Joyce Banda tinali nawonso konkuno mamawa mwamboso wa mapemphero achita pakana mwambo wa kumanda achita. Panopa ni mmene atsiya Vice President athu komanso ine ngati mlembi wamkulu wa chipani kusogolera anthu onse achipani amene tabwera kuno kuzakumbukira wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino malemu Dr. Saulos Chilima. Muna ndikuloleni mupite koma musanapite kuteka kuziona zipani zonse apa zigwirira ntchito limodzi pofika pa 16 pano zimenezi zili apa. Ndizotheka palibe chosakanika. Chiyembekezere zimenezi. Sindikuti muyembekezere koma ndinena kuti ndizotheka. Tosefenda Malawi. Tosefenda Malawi. Tikulimbana ndikuti dziko lathuli kumene likulowera sili kulowera kwabwino. Tiyeni libwerere kumeneko lipite kwabwino. Who knows? Mwina zikoza kutheka. Ndatokoza amene unda Ben Chakame ndi Secretary General kapena mlembi wamkulu wa chipani cha Peoples chija chimatsogozedwa ndi Joyce Banda. Kunonso kuli amipingo mmodzi mwayo ndi Shak Dina na Chabulika iwowa ndi aku